Es para mí un placer el estar aquí con todos ustedes. Les agradezco por su tiempo y sobre todo la oportunidad que me brindan para hablarles de este tema. Eh, yo espero que más allá del cómo vengan porque les interesa aprender algo de esto, que sin duda intenté hacerlo lo más adaptado al interés común. Pues. Bueno, primero vamos a ver cuáles son los temas que vamos a tratar esta tarde y así comenzamos. Ay, disculpen ustedes. Ahora, ¿para qué nos puede llegar a servir algo de esto? Que es el primer tema. En este tema vamos a hablar acerca de qué es la comunicación, si está siendo efectiva, si no lo está haciendo y cuáles son principalmente las fallas al momento de comunicar. Ahora, si para ese punto ya están aburridos, espero que se note. Y vamos a hablar acerca de cómo el lenguaje corporal nos puede llegar a delatar y sobre todo cómo son las primeras presentaciones, discutir ese momento incómodo cuando las personas ya no quieren hablar con nosotros y saber cuándo se acabó una conversación sin tener que preguntar cosas como que, oye, ¿qué vas a hacer más tarde? Y sin fin de peripecias que tenemos que inventar al final de cuentas para salirnos de ese tipo de conversaciones. Y por último, para mi parecer algo de las cosas que más llama al momento de dar este taller, es conducta de grupos y ademanes, que también incluye saber por el lenguaje corporal si una persona gusta de nosotros o si tiene algún interés. Así que generalmente mis cursos y pláticas los suelo hacer bastante dinámicos, así que les agradecería que a lo largo de la presentación se sientan con toda la libertad de interrumpirme en cualquier momento, hacerme cualquier pregunta que ustedes gusten. Son bienvenidos de hacerlo y si todo está claro, vamos a continuar. Ahora, ¿sirve de algo? Vamos a hablar acerca de la comunicación efectiva, las leyes de la comunicación y los axiomas de la comunicación. Suena que es bastante teórico, pero es importante hacer énfasis en ello. ¿Por qué? Porque vamos a hablar primero qué es la comunicación objetiva. Generalmente pensamos que al comunicar estamos haciéndolo bien. ¿Por qué? Porque pensamos que el hecho de que yo les hable a ustedes es suficiente para que las personas me entiendan. Pero una comunicación objetiva nos tiene 3 puntos esenciales. Una, obtuvimos lo que queríamos, entendieron nuestro punto de vista, eso es que no hay más lugar a discusiones. Y la otra parte parece estar de acuerdo con el intercambio. Y esto último nos sirve en el sentido de que si sabemos tener una comunicación objetiva, por defecto sabremos cómo negociar. Y esto nos ayuda para conseguir las cosas que queramos. Ahora, yo les quiero preguntar si todas las veces que han llegado a pedir algo o a hablar con una persona obtienen exactamente lo que querían, o si logran que la otra persona cambie su punto de vista. Porque si no es así es porque probablemente no estamos teniendo una comunicación objetiva y hay puntos que podemos mejorar de la misma. El que calla otorga, ¿ok? No es así. Bueno, ahora, ¿cuáles son las leyes de la comunicación? Bueno, en principio que la comunicación generalmente falla, excepto cuando es por accidente. Suena un poco extraño esto, pero permítanme decirles por qué. Si una comunicación es verdaderamente efectiva y sirve, vamos a plantearlo en el ejemplo de las clases. Si la comunicación fuera exacta como se pretende que sea, no necesitaríamos repasar ninguna otra vez porque el conocimiento se quedaría grabado en nosotros. O no tendríamos por qué repetir las cosas porque esa comunicación fue lo suficientemente efectiva para quedarse permanentemente con nosotros. Entonces, ¿cuáles son esos casos excepcionales en los que no tenemos que recurrir a ninguna otra herramienta para no tener que repetir esto? Pues es cuando hay fallos en la comunicación y esos fallos son los que determinan que sí estamos comunicando de una forma correcta. Entonces tenemos que asumir que generalmente las personas no van a entender exactamente lo que queremos decir. Y eso nos lleva al siguiente axioma, que es, si un mensaje se puede interpretar de diferentes formas, generalmente se interpretará de la peor. ¿Y por qué es esto? En principio yo podría decir que es porque las personas son bastante sentidas, pero no es así. Lo que pasa es que al momento de que nosotros escuchamos algo, entendemos, lo vemos desde una perspectiva de nuestra perspectiva, bien, si lo decimos de esa forma. Entonces, al ponernos siempre dentro
lo que es el centro de la atención y de que todo el mundo gira alrededor de nosotros, porque es la perspectiva que tenemos del mundo, solemos entender las cosas que van orientadas a herirnos. ¿Por qué? Porque dentro de la sociedad estamos siempre a la defensiva, siempre estamos intentando encajar. Entonces, si decimos un mensaje o damos un contexto que se puede malinterpretar, generalmente las personas lo harán en el peor de los sentidos. Es difícil que alguien pueda interpretar bien una acción que tiene doble sentido. Y de ahí provienen muchos dichos, por ejemplo, en el folclore mexicano, que dicen, no hagas cosas buenas que parezcan malas. Y por último, y considero que este es uno de los más interesantes, es siempre habrá alguien que sepa mejor que tú lo que quisiste decir. ¿Qué significa esto? Que aunque ustedes quieran decir algo exactamente, siempre va a haber personas que lo entiendan a su manera. Y es algo con lo que tenemos que vivir. No podemos comunicar esperando que todas las personas se queden exactamente con el mensaje. Y sí, hay expertos en el público que saben mejor que nosotros qué es lo que pensamos y por supuesto qué es lo que queremos aportar. ¿Hasta aquí tienen alguna duda, algún comentario? Si se están aburriendo, díganme y cambio el tono de voz. ¿No? No, todo bien. Todo bien. Muy bien. Vamos a continuar. Ahora, ¿cuáles son los axiomas de la comunicación? Es imposible no comunicar. Si, imagínense que ustedes están siendo regañados por su mamá, cosa que es bastante común, o al menos lo era en mi caso, y están simplemente callados. ¿No les ha llegado a pasar que los regañan más o les dicen cualquier otra cosa simplemente por la forma en la que están parados o por algún gesto que hagan? Entonces, los seres humanos hemos evolucionado durante 2 millones de años, desde que empezamos a juntarnos en grupos, para percibir todos estos cambios en la comunicación y qué es lo que nos transmiten. Estamos acostumbrados a constantemente estar buscando nueva información para saber en qué contexto estamos y saber si se presenta algún peligro. Porque realmente la comunicación surge a fin de que podamos saber qué es lo que está pasando en nuestro entorno y saber si hay un peligro inherente en el entorno para nosotros, por ejemplo, un tigre o que se está quemando el bosque y todo esto yéndonos a los principios de la humanidad. Pero ahora es imposible no comunicar y esto es incluso con nuestros silencios. Bueno, quizá no estaba contemplado el hecho de que hubiera clases virtuales, pero incluso los silencios que hacen cuando no le contestamos a nuestros maestros, que nos dicen, jóvenes, por favor, díganme que sí me están haciendo caso, cosas así, son formas en las que comunicamos que o estamos haciendo otra cosa o tenemos mucho sueño, pero siempre damos a conocer un mensaje. Ahora, el axioma número 2 es que hay comunicación simétrica y complementaria. La comunicación simétrica es la que se da entre personas que están al mismo nivel. Esto es ustedes con sus amigos, cuando no hay una relación jerárquica, o con alguna otra persona con la que tengan mucha familiaridad hablando. Y hay comunicación complementaria cuando se está hablando con una persona de mayor jerarquía. Por ejemplo, todas las clases suelen ser de comunicación complementaria. ¿Por qué? Porque tenemos un tema principal que lo determina la persona que está a cargo del grupo y más tarde vamos a ver cómo determinar en grupos que no son tan obvios cuál es el líder y cuáles son la conversación que tenemos que estar al tanto para poder formar parte de ese grupo. Y las demás personas solamente están complementando, pero basándose en ese tronco. Y no siempre vamos a tener una conversación que sea exclusivamente de lo que está hablando el líder del grupo, porque siempre hay desviaciones. Pero ¿cómo sabemos que es una conversación complementaria? Porque se vuelve a diversificar, se vuelve a traer la conversación a lo que se está hablando en un inicio. Ahora, siempre el tercer axioma es que toda comunicación tiene un aspecto de contenido y uno relacional. Y el segundo es el más importante porque califica al primero. No es lo mismo que una persona que no conoces te diga, oye, guapo, guapa, ¿qué es lo que vas a hacer esta tarde? A que te lo diga la persona que te gusta. Entonces, el aspecto relacional es lo que va a calificar cómo es que entendemos el mensaje y sobre todo que también podemos actuar ante él. Entonces, siempre tenemos que intentar buscar este sentido relacional antes del contextual. Porque de veras hay veces que las personas, por más feo que les hables, si están muy clavadas contigo, se quedan en eso y no los puedes sacar de ahí. Ahora, esto es el primer tópico. Espero que hayamos todo resistido, no haya nadie muerto de aburrimiento y vamos a pasar ahora sí a lo siguiente. ¿Cómo es que qué es el lenguaje no verbal? ¿Cómo damos las primeras impresiones?
Y algo bien importante a lo mejor para las personas que estén buscando obtener un trabajo, quieran saber cómo se genera una primera impresión, cuáles son los tipos de presentaciones y sobre todo, cuando una persona se presenta con nosotros, ¿qué es lo que busca? Todo eso generalmente lo podemos determinar en el lenguaje no verbal. Y son cosas que nos pueden ser bastante útiles en el sentido de saber cuáles son las intenciones de una persona, cómo determinar cuando se terminó una conversación y ya es mejor que nos vayamos, porque igual nada más lo volvemos incómodo y después no le quedan ganas a esa persona de hablar otra vez con nosotros, y algunos rasgos en general de cómo se detectan las mentiras. Ahora, ¿qué es la comunicación no verbal? Bueno, básicamente es comunicación que va más allá de lo que decimos con las palabras, pues, de usar la fonética para emitir sonidos o palabras, porque también los sonidos tienen un significado. Y esta se divide en kinestésica, que es acerca del movimiento, que es de la que suelen tratar todas las personas cuando en la clase de expresión verbal les dicen, es que tienen que usar más sus manos, y si le hacen así, es que están apuntando a las personas y eso no es correcto. Generalmente los cursos de lenguaje no verbal se centran en este tipo de atención, en la kinestésica. ¿Por qué? Porque tenemos muchos ademanes y muchas veces no conocemos cuál es la forma en la que las usamos y qué es lo que significa cada cosa, pero la verdad es que sí sabemos qué es lo que significa que una persona te levante el dedo o que te haga así, ya lo tenemos programado. Y el hecho de que te haga así para darte un mensaje o hacerte así, al final de cuentas tiene muy poca influencia en lo que queremos transmitir. Entonces también al momento de analizar la comunicación no verbal, tenemos que hablar acerca de la comunicación proxémica, que es la distancia. Y todo lo de las zonas de confort y dónde debemos estar, lo vamos a tratar en el último punto. Ahora, continuando, como les comentaba, hay mucha información que analizar. Generalmente se han determinado que hay 700,000 signos diferentes que podemos hacer con el cuerpo, desde estirarse hasta hacer señas con las manos, pero con todo el cuerpo podemos transmitir hasta 700,000 signos. Ahora, la cara es capaz de transmitir por sí sola 250,000. Con la mano, con una sola mano, tenemos más de 5,000 gestos y mil formas de ponernos en una postura. Entonces, la combinación de todas esas cosas es infinita. No les puedo decir cuántas, porque honestamente te sale math error en Excel o en la calculadora, pero tenemos una combinación infinita de cosas que pueden significar tienen distintos mensajes, pues. Entonces, lo que vamos a hacer en general es determinar qué es lo que transmiten generalmente ciertos ademanes, ciertas conductas, e intentar trabajar con ello. Ahora, la primera impresión. No sé si ustedes se hayan dado cuenta que cuando una persona les la conocen y la tratan como una amistad desde un principio, es muy difícil que cambie esa percepción que tenemos de las personas. Y no estoy justificando para nada que los hayan mandado a la friendzone o que estén sufriendo por culpa de alguien, no es el caso, sino en las primeras impresiones son generalmente esas cosas con las que nos quedamos a lo largo de nuestra vida. ¿Por qué? Porque es raro que logremos entablar una relación lo suficientemente completa con una persona que conocemos como para que esa primera impresión se vaya modificando. Entonces, lo más probable es que si le cayeron mal a una persona cuando recién se las presentaron, le sigan cayendo mal ahorita. Ahora, ¿qué es lo que queremos transmitir en la primera impresión? Pues que somos amigables y que no presentamos una amenaza o un riesgo para la otra persona. Ojo, aquí tenemos que hacer una diferenciación bien marcada en el hecho de que hay un contexto detrás. No es lo mismo que te presenten a una persona que te va a sustituir en tu trabajo a que te presenten a una persona que te va a regalar dinero. Entonces, tenemos que ver en qué contexto estamos y a partir de ello intentar trabajar en la mejor medida para generar una buena impresión. Ahora, con el rostro, ¿qué es lo que buscamos transmitir? Confianza. Y esto se logra a través de un contacto ocular. Eso es algo que le falla muchas veces a las personas y no suelen tenerlo. ¿Por qué? Porque a veces es incómodo que una persona te dé directamente a los ojos. ¿Por qué? Porque no estamos dispuestos a entablar una relación de ese tipo tan rápidamente. Entonces, a veces el contacto ocular, si es muy repentino o muy intenso, puede llegar a tener el significado contrario. Entonces, lo mejor que es cuando dicen el nombre, es dirigirte a la persona a los ojos, saludarlo y luego intentar romperlo y hablar acerca de alguna otra cosa. ¿Por qué? Porque si mantenemos un contacto ocular constante, vamos a dar otra impresión. Y ahorita vamos a ver
qué es lo que estamos transmitiendo con un contacto ocular constante. Ahora, la sonrisa. En mi caso, me es muy difícil sonreír cuando básicamente pasa cualquier cosa, entonces las personas tienden a tener la idea que estoy enojado. Y a lo mejor es cierto, pero no siempre es lo que quiero transmitir. Entonces tenemos que trabajar con una sonrisa honesta. Y yo lo que siempre preguntaba cuando tomé este curso es, bueno, ¿y por qué sonrío? O sea, ni que me estuviera riendo de la otra persona, y es algo completamente válido. Pero la sonrisa en los primates es generalmente una señal de sumisión. Y no estamos diciendo que queremos parecer sumisos. Por el contrario, queremos demostrar de nuevo que no presentamos una amenaza. Y cuando se nos presenta a alguien, generalmente estamos entrando a una zona que está en su control, que es su zona íntima o su zona personal, que más tarde vamos a hablar de ella. Pero cuando estamos entrando al territorio de otra persona, lo que menos queremos parecer es agresivos, porque pues eso genera una reacción de combate o de huida. Entonces no es lo que queremos lograr. Acompañado de la sonrisa generalmente viene una elevación de cejas, perdón, porque la sonrisa en general tiende a elevar el rostro y muchas personas dicen que los hace brillar, que es la mejor cualidad de las personas. Puede ser, pero la elevación de cejas, si no se da, es porque no es una sonrisa verdadera. Una sonrisa genuina tiene que venir acompañada de una elevación de cejas y generalmente se arruga un poquito la cara, todo lo que son los pómulos, por más operaciones que tengan, se logra percibir. Ahora, con el cuerpo, un apretón de manos. Un apretón de manos es tan importante como lo que transmites con tu cara. Muchas personas piensan que el mejor apretón de manos es el que es fuerte y firme. Y a lo mejor puede ser así si tú eres un macho muy varonil que busca transmitir esa confianza y seguridad. Pero para otras personas es una falta de respeto el hecho que aprietes tan fuerte la mano. Entonces, lo que es más conveniente cuando tú estás conociendo a una persona, cuando a ti se te está presentando, es ver qué tipo de saludo te está dando. Un saludo que es desinteresado generalmente no tiene la contundencia que suele tener uno que tiene un interés. Entonces, podemos ver cuánto interés tiene una persona al conocernos con un saludo de mano, un apretón de manos. Lo cual va a ser un poco difícil por la contingencia del coronavirus, pero pues bueno, si algún día volvemos a apretarnos las manos, ya sabrán si a la persona le interesa conocerlos o no. Ahora, vamos a hablar acerca de los movimientos ligeros con la cabeza. Generalmente vemos en los medios de comunicación que el apretón de manos va seguido de un movimiento ligero de la cabeza de afirmación. Es raro que una persona te salude de manos y se mueva la cabeza haciendo una seña de no. ¿Por qué? Porque acompañamos el movimiento de la mano y de todo el brazo con el del cuello. ¿Por qué? Porque así estamos diseñados. Y el ocultar la cabeza generalmente es una señal de sumisión. En la cultura asiática, por ejemplo, las reverencias parten de este principio. El agachar la cabeza es una señal de sumisión y es la forma en la que se entra mejor al espacio personal de una persona. Ahora, vamos a ver los distintos tipos de presentación. Hay diferentes formas de que nos podemos presentar. Y disculpen ustedes. Y esta es la razón por la que les decía que no queremos parecer que nuestra sonrisa sea muy exagerada y todo este tipo de cosas. Ahora, ¿cuál es la presentación idónea o más común? La presentación sumisa, que es generalmente silenciosa, no se acompaña de palabras, porque lo que queremos es buscar una impresión y que se juzgue a nuestra persona. Son movimientos nerviosos porque claramente el saber que estamos siendo catalogados y juzgados por una persona es una experiencia pues traumatizante para la mayoría de los seres que viven en grupos, incluidos los humanos. Es una postura desplomada. ¿Por qué? Porque no está erguida. Las presentaciones que son erguidas son entre personas que están buscando competir entre ellas. Como les comentaba, es difícil el contacto ocular en una presentación sumisa. Cuando una persona verdaderamente se siente intimidada por ti o tú te sientes intimidada, vas a intentar verla a los ojos lo menos posible porque lo tenemos catalogado como una señal de equidad. Y cuando no se siente esa igualdad, al menos en la relación, no se da ese contacto ocular. Obviamente viene acompañada de inquietud. En algunos casos es una voz vacilante. En otros casos, pues puede ser que no modulan bien su voz y hay saltos muy marcados en la voz o esforzarse demasiado en su defecto.
cuando buscas caerle bien a una persona o cuando una persona quiere caerles bien, a veces se esfuerza demasiado y es lo que justamente logra lo contrario, que no nos caigan bien. ¿Y por qué? Porque nos parecen falsas las personas. Entonces, ¿qué es lo que queremos hacer? Ser lo más auténticos que queramos y no parecer intimidantes, a menos que no les guste nada en ningún aspecto de su personalidad. Y ahí sí tenemos un problema, porque ahí sí vamos a tener que recurrir a la presentación manipuladora, pero llegaremos a ella. Ahora, una postura asertiva, que es una postura recta, ahí disculpen por el error de ortografía, y relajada. Hay un contacto ocular directo. ¿Y esto qué es lo que busca una persona asertiva? Generalmente el convencimiento. Una persona asertiva es una persona que tiene la capacidad de proyectar y transmitir sus ideas. Entonces son ademanes abiertos como para demostrar que yo soy una persona íntegra y lo que tú ves es lo que soy. Entonces, dependiendo de la situación, podemos nosotros ir adaptando la forma en la que nos presentamos. Las señales de las manos no son ambiguas. ¿Por qué? Porque tienden a tener un significado. Una persona asertiva no hace un movimiento en falso, mientras que las personas sumisas no saben dónde está su cuerpo. Hay, válgame, escribí horrible esa filmina, una voz clara y segura. Ahora, una persona manipuladora es un tipo menos común de presentación, pero es notoria. Por ejemplo, muchas personas cuando tienden a ir a una entrevista de trabajo tienden a tener este tipo de presentación. Queremos proyectar en un exceso de confianza, pero es manipulador. ¿Por qué? Porque hay un interés de nosotros de quedar bien con la otra persona. Entonces es ademanes exagerados, como un hola, ¿cómo estás? Qué gusto saludarte. Por cierto, el que tú saludes a una persona con ambas manos, tú das la mano y le pones la otra encima, es una señal de control y de manipulación increíble. Entonces no es nada recomendable si queremos transmitir un buen mensaje. Ahora, generalmente una postura excesivamente relajada. Siendo aún que tú estás entrando en el espacio personal de otra persona, el parecer en exceso relajado, intentamos transmitir la idea de que ya ya están familiarizados con nosotros cuando no es así. Y todas estas cosas saltan señales de alerta en el cerebro de la otra persona y lo único que van a hacer es alejarse de nosotros. Entonces, el intentar invadir aún más el espacio personal con tocarlos directamente, que sea más allá de las manos o de lo que están con lo que están dispuestos a presentarse, o dar palmaditas incluso en la espalda, es una forma manipuladora por excelencia y no es algo que creo que tenga mucha ciencia el de notar. Una persona, y hasta se ve en la tele, una persona manipuladora va a intentar tomar control de tu espacio personal para utilizarte a fin de lo que ella quiere. Ahora, una presentación agresiva raras veces es una presentación, si me permiten decirlo. Es una postura de confrontación, puño cerrado, señalar con el dedo índice, fruncir el entrecejo, manos en la cintura y una conducta dominante. Son generalmente presentaciones o primeras impresiones que damos cuando estamos dispuestos a pelear o a reclamar que no llegó bien nuestra comida si tienes más de 40 años y te pintaste el pelo güero. Pero bueno. Yo sé que generalmente para este punto la mayoría de las personas ya suelen estar un poco aburridas, así que cuando se termina esto, ya mero terminamos la segunda parte. Cuando una persona ya no quiere estar hablando con nosotros, empieza a moverse más. Pasa de este estado de relajación en el que tenemos una conversación abierta a intentar moverse más, la cabeza y las piernas. ¿Y qué pasa? Busca la salida, ya sea con la mirada o con los pies, pero apunta su cuerpo hacia donde se va a ir. Entonces, una forma de determinar si una persona sigue interesada en hablar con nosotros es que su pecho y en general todo su cuerpo están apuntando hacia nosotros. Hay personas que lo denotan con la cadera. Cuando una persona ya se quiere ir, apunta la cadera hacia donde se quiere ir. ¿Por qué? Porque la cadera es lo que tiene a las piernas y las piernas buscan la salida. Aunque te esté viendo a ti y está su cuerpo orientado hacia otro lado, es que posiblemente ya se quiere ir. Sonríe más. Cuando las personas ya no quieren hablar con nosotros, es raro que quieran ser groseros y te digan, ya cállate, ya me quiero ir. Entonces empiezan a sonreír más, a intentar ser más agradables, para que tú también en su esfuerzo pienses en ellos y digas, tienes otro compromiso, perdón, ya vete, ¿no? Entonces intentan caernos mejor y por eso sonríen más. Ahora, cuando están sentados platicando, generalmente ponen los dos pies en el piso, lo cual es una postura que en general no es tan cómoda, aunque es idealmente lo que se plantea para las conversaciones, para que no se te dañe la espalda, etcétera, etcétera.
la postura se vuelve más rígida. Entonces ya no se nota esta relajación, este convencimiento que tienen las personas para seguir la conversación. Entonces, si denotamos alguno de ellos, lo más probable es que la persona ya tenga otros planes o ya no quiera continuar con la conversación. Y no hay que caer en el error de decir, ya te quieres ir. ¿Por qué? Porque ahí estás haciendo a la persona tu prisionero, porque ni modo que te conteste, sí, ya me quiero ir, discúlpame. Entonces hay que entender estas posturas y cuando sea prudente, pues terminar la conversación o intentar acortarla a la brevedad. Ahora, ¿cuáles son los indicadores de mentiras? Y esto generalmente, no digo que sea el caso en esta situación, pero cuando me toca dar este curso, al menos de forma presencial, es a lo que más ponen atención las señoras. No digo las mujeres, porque son principalmente las señoras. Hay distintas formas de anotar las mentiras, pero las más obvias son las siguientes. Lo primero es encogerse los hombros y abrir las manos. Esta es una señal de no tengo nada que esconder porque generalmente las manos son con las que actuamos y hacemos la mayor parte de las cosas. Entonces, el encogerse de hombros es fingir una sumisión y elevar las manos es que se juzguen mis actos por lo que ves en mis manos. El nerviosismo, que es tocarse la nariz, los ojos, lamerse los labios, empezar a hacer un movimiento o a tamborilear con los dedos o incluso agarrar la silla o la mesa, son señales de que nosotros queremos estar un poco más en control. ¿Por qué nos tocamos la nariz? Porque sentimos que va a delatar hacia dónde estamos viendo. La nariz es el punto del que parte nuestra mirada. Entonces, si estamos escondiendo algo, solemos tocarnos la nariz para tener bien presente hacia dónde está orientándose. Los ojos es cuando nos cuesta mucho trabajo ver a la otra persona. Por eso la receta, al menos de mi mamá, más fácil para saber si está mintiendo es veme a los ojos y dime si no lo hiciste. Lamerse los labios es cuando se nos fuerza a decir la verdad o tenemos que inventar una mentira y no estamos cómodos diciéndola. Entonces sentimos que nos falta saliva porque el cuerpo empieza a entrar en estrés. Entonces, al estar menos relajado, se hace más difícil para él entablar una conversación, tener una secuencia lógica de ideas, entonces falta la saliva. Entonces se lamen los labios a fruto de que no tienen saliva para decirte la verdad. Y lo de agarrar la silla o tamborilear con los dedos, es para tener un poco más de control del espacio en el que estamos. Ahora, la pena es, yo creo que de las formas más fáciles y no tiene mucha ciencia, es transpiración, sonrojarse, temblor en la voz, el que estén jugando con los objetos o que no te quieran ver a ti directamente, y el mantenerse alejados. Cuando una persona tiene algo que esconder o algo que no te quiere decir, rara vez va a querer tener un contacto físico prolongado o acercarse a ti más de lo que usualmente debería en la zona que han establecido ambos. ¿Por qué? Porque sentimos que entre más cerca estén de nosotros, más rápido van a sentir nuestra respiración, nuestro pulso, y va a ser más fácil que nos descubran. Y lo último, que ya para mí es demasiado y está de más decirlo, pero es parte del curso, es tartamudear o hablar poco, lentamente, y hablar va con H, ya sé, perdónenme. Y ahora vamos a pasar al tercer punto, que es que no sé si le gusto. Ahora, muchas veces cuando estamos conociendo a una persona y que nos interesa, queremos saber si ella también está interesada. Aparte de las otras cosas que las demás personas deberían entender, como que te conteste los mensajes o al menos no te dejen visto durante más de 3 meses, hay señales de actitud que pueden llegar a delatar eso. Ahora, ¿cuáles son las zonas íntimas en las que están confiadas las personas? Y análisis del lenguaje de grupos es lo último. Ahora, las señales de actitud. Esto es estrictamente para grupos. Hay señales que determinan si son las personas pertenecientes o extrañas al grupo. Esto es, al platicar en un grupo, se está parado con los 2 pies ligeramente hacia adelante o el peso en un pie. Este es que no pertenece al grupo. Cuando se está en un grupo, se tienen los 2 pies generalmente paralelos a los hombros y se está confiado dentro del mismo. Cuando no se está confiado dentro del grupo, generalmente tenemos un pie hacia adelante y cargamos nuestro peso, pero dejamos el otro fuera. En caso de que seamos rechazados, podamos irnos lo más pronto posible. Ahora, saber si en un grupo hay una confrontación, básicamente es lo mismo. El iniciar todo este proceso para la pelea, que es muy burdo,
y muy primitivo, que es puño cerrado, sacar el pecho, levantar los hombros, hacer la cabeza hacia adelante o hacia atrás, que es así o así, dependiendo de la cultura de la que se esté hablando, es de notorio que hay un problema, entonces es prudente no participar. Ahora, dentro del mismo grupo, ¿cómo determinar si una persona está cómoda o está siendo engreída simplemente para intentar proyectar más dominio del grupo del que verdaderamente tiene? Son posturas similares y relajadas. Posturas similares me refiero a que si las personas están sentadas con los brazos encima de la mesa, casi todos lo van a estar, pero si una persona que no está en el grupo, generalmente se va a hacer para atrás, se va a reclinar, va a intentar abarcar más espacio y esa es una postura engreída, indicando más prepotencia. Y ahora, las personas que quieren proyectar sumisión y humildad generalmente se hacen más pequeñas, buscan no destacar en el grupo, entonces se encorvan, tienen la cabeza hacia abajo, sus gestos son cerrados, como si simplemente tuvieran un espacio mínimo para actuar y están buscando desaparecer. Buscan que no formar parte de ese grupo y también son fáciles de identificar. Ahora, lo que a muchas personas les hace más interesante son los indicadores de atracción. Y esto es para hombres y para mujeres. En los hombres, generalmente nos ponemos la mano a la cintura, solemos inflar el pecho, engrosar la voz, poner los pulgares en el pantalón e intentar abarcar más espacio. Esto es muy parecido a las técnicas de apareamiento que tienen algunos primates, que es al parecer más voluminosos y más grandes, parecemos que somos el macho dominante, entonces tenemos más posibilidad de conseguir una hembra. Todos estos son principios muy primitivos que generalmente no se pueden obviar o tienes que estar muy al pendiente para ver si los cometes. ¿Por qué pones la mano en la cintura? Porque generalmente te hace ver con una postura de mayor dominancia. Inflar el pecho te hace ver más fuerte, engrosar la voz te hace parecer más maduro, y los pulgares en el pantalón son generalmente para denotar pues nuestros atributos sexuales. Ahora, en las mujeres se infla más el pecho por el busto, obviamente, y tienen las manos más pegadas al cuerpo, de nuevo por lo mismo, se tocan el cabello, empiezan a parpadear más, y hay que hacer un énfasis en esto. A los hombres rara vez se les ven este tipo de actitudes. ¿Por qué? Porque lo que los hombres buscan proyectar es dominio, confianza y madurez. Las mujeres buscan enaltecer todas esas cualidades y virtudes que ellas consideran son las mejores. Por eso, una mujer que sienta que sus ojos son lo más bonito va a intentar parpadear más porque va a atraer más la atención hacia sus ojos. Se va a tocar el cabello si piensa que su cabello es bonito. Ahora, intentar obtener más contacto visual es una forma en la que las mujeres principalmente buscan saber si la otra persona está interesada. ¿Por qué? Porque cuando se está con una persona de la que se siente atraída, es fácil mantener el contacto visual. ¿Por qué? Porque nos quedamos en blanco simplemente viendo a la otra persona. Entonces intentan tener un mayor contacto visual y se modifica la postura, de como los memes en los que dicen, ay, qué bonito mi cabello, y obviamente lo único que se ve es la parte de abajo, modifican su postura a fin de resaltar cuál es la parte que más les gusta. Y obviamente hablan de una forma más dulce, más efusiva, como exaltando todo lo que dice la otra persona simplemente para agradar. Ahora, las zonas íntimas, que era de lo que estábamos hablando. ¿Cuál es la distancia a la que nosotros nos sentiríamos cómodos si estuviéramos con un extraño? Generalmente son de 7 metros a 3.5 metros. Cuando se empiezan a acercar más, ya entran en una zona social y es los lugares donde estarías, por ejemplo, con tus compañeros de grupo. Son personas en las que conoces, sin embargo, no te sientes tan cómodas como para tenerlas cerca. Personal, entre amigos. Estrictamente entre amigos y familiares. Son relaciones más cercanas, más cerradas, y obviamente entre más te acercas a la persona, más difícil es entrar en ese círculo. Nosotros, por defecto, empezamos con todas las personas en una distancia pública. Cuando se nos presenta por primera vez es una distancia social. Cuando te conviertes en su amigo es una distancia personal. Y el espacio íntimo, que incluso cuando son pareja no se llega a romper, es de 0.5 metros, que están conscientes que son 50 centímetros, a 0, a estar directamente ya en ti. Esta zona es cuando nosotros nos presentamos, tenemos que pasar
por un momento de la zona social a la íntima. Entonces es por eso que tenemos que hacer estos ademanes de no presentar un peligro. ¿Por qué? Porque ya estamos directamente con la persona y le estamos tocando, estamos a menos de 1 metro de ella. Entonces es muy importante tener una buena impresión. Ahora, ya vamos a terminar. ¿Nunca les ha pasado que llegan a un lugar que ya tiene personas y va a haber una exposición y no saben dónde sentarse porque no llevan a nadie más? Bueno, ¿qué es lo que queremos transmitir? Las personas que se sientan al fondo generalmente se sienten apenadas de estar ahí. Entonces no quieren ser vistos y no quieren participar en el grupo. Son personas indecisas que no están seguras de si deberían estar ahí. ¿Por qué? Porque es mucho más fácil y menos notorio si se van. Si se sientan de frente una a la otra, y esto es hablando en una mesa, por ejemplo, cuadrada o circular, las personas que sienten que tienen a su competencia en el grupo se suelen sentar frente a ellas. ¿Para qué? Para ver directamente qué es lo que hacen. Son las personas más competitivas por naturaleza y si hay una relación de competencia es muy fácil de notarlo. ¿Por qué? Porque aunque el contacto visual va a ser constante, los ademanes van a ser muy tensos. Cada movimiento va a estar planeado y va a ser a fin de poder superar al otro. ¿Quiénes se sientan en las cabeceras? Las personas que buscan más dominio, más participación o más foco de atención. Por eso la chica de los plumones se suele sentar esta enfrente para que el profe la vea antes y le dé más la participación y así, pues obviamente parecer más inteligente y humillar al resto del grupo. Ahora, ¿quiénes se sientan en la diagonal? No estás seguro si participar o no, si está aburrido, si no está entretenido, te suele sentar en una diagonal. ¿Por qué? Porque rara vez se suele tomar en cuenta, se suele ver izquierda, derecha, centro y las diagonales son omitidas en su mayoría. Pero si quieres participar, es fácil entrar ya sea al centro o a las esquinas. Entonces, si no estás seguro dónde sentarte, mi recomendación es vete a las diagonales de donde va a estar la presentación. Ahora, ¿cómo vamos a negociar cuando buscamos lograr convencer a alguien? Bueno, en la silla A, imagínense que esta es una mesa y cada cuadrado pequeño son las sillas. Donde está la silla A es donde se debe sentar la persona a la que vamos a convencer. Detrás de ella, en la pequeña línea que casi es percibible por el marco de la presentación, debe estar estrictamente la puerta por donde entró. Si tenemos que cambiar la disposición de la sala de conferencias, que así sea, pero se tiene que sentar de espaldas a la puerta. ¿Por qué? Porque con eso quiebra su confianza. Quiebra su confianza y no sabes qué es lo que va a pasar, qué es lo que puede entrar. Se empieza a sentir menos cómoda. Entonces es más fácil convencerla. ¿Quiénes se van a sentar en las sillas B? En las sillas B se va a sentar, en la silla B de la cabecera se tiene que sentar el jefe o la persona encargada de dirigir la negociación. Y en la otra zona B se tiene que encargar una persona que generalmente intente romper ese espacio de la zona de confort para incomodarlo aún más. Entonces, las personas B son las encargadas de distribuir el mensaje. Son las que se van a encargar de convencer a la otra persona. ¿Qué van a hacer las personas sentadas en la C? Si se fijan, las personas que están sentadas en la silla C son las que tienen enfrente el punto A. Son las personas que más va a haber. Entonces, si en un grupo hay personas muy serias, es a las que vas a sentar en el grupo C. Las personas que están en el punto C están lejos de la persona A, pero están directamente enfrente de ella. Entonces, su contacto visual, cuando intente evadir, ya sea la persona B de su izquierda o de la derecha, va a ir hacia enfrente. ¿Y qué es lo que debe encontrar? Seriedad. No debe encontrar ningún rostro familiar, simplemente seriedad, y rara vez deben aportar algo. ¿Por qué? Porque entre más aporten las personas sentadas en la silla C, más relación se va a generar con la persona A y va a ser más difícil convencerla. ¿Qué es lo que debe haber detrás de las personas C? Una pared. No una ventana, no un cuadro, una pared de preferencia lisa. Algo con lo que no se pueda distraer y se vea forzado directamente a ver a las personas C y se sienta más incómodo aún. ¿Quién se sienta en el punto D? La persona que sabemos que es más probable que flaquee en la negociación. Es la persona que más probablemente eche todo a perder y perjudica a todos. ¿Por qué está tan lejos? Por obvias razones. Para que la persona A acepte tener la conversación, acepte tener la negociación, sienta que hay una persona que la puede ayudar, pero la distanciamos de ella. La distanciamos para que nos dé lo que nosotros queremos.
Y bueno, con esto concluyo al menos lo que es la parte del taller y solamente me queda preguntarles si alguno de ustedes tiene alguna duda. Yo sí. A ver, dígame, Sofía. ¿Cómo convences, o sea, tips para convencer a alguien que es muy terco? Así como tú, por ejemplo. No, sí. Muy bien, pero ¿convencerlo de qué? Es que, o sea, me pasa mucho. Espérate, déjame checar quién está aquí. Bueno, me pasa en el salón porque siento que hay como que otras personas que tienen el mismo carácter que yo. Entonces, como que al momento de discutir, dialogar, pues es como hablar con una pared porque los dos somos muy aferrados, ¿sabes? Entonces, unos Okay. tips, ¿no? Sí, mira, cuando una persona está muy, muy, muy segura de lo que dice, es porque va, o sea, porque se siente realmente amenazado por la oportunidad que tengas de cambiar su forma de vista, de su punto de vista, perdón. Entonces, si te pones también a ponerte seria y los dos a discutir, no vas a lograr nada. Juégaselo con la retórica, por ejemplo, o de la forma cínica. La única forma de convencer a una persona terca de que está mal es que él solo caiga en cuenta que está mal. Entonces tú empiezas a hacer un poco de preguntas, intentando hacer que su punto de vista, a su parecer, deje de estar bien. ¿Para qué? Para que en ese intento desesperado de volver a la razón, adopte tu punto de vista. Entonces, no es una confrontación directa, es más bien un juego de interrogación con sátira y un poco de cinismo a fin de que la otra persona deje su punto de vista, no que adopte el tuyo directamente. ¿Por qué? Porque con una persona, cuando una persona es sumisa o está indecisa, es fácil darle un punto de vista sin que deje el suyo. ¿Por qué? Porque no lo tiene. Cuando la otra persona tiene un punto de vista y está aferrada a él, lo que tenemos que hacer es hacer este tipo de preguntas, esta secuencia lógica de ideas que terminalmente lo lleve a admitir que hay una falla en su razonamiento y adopte nuestra postura. No sé si Gracias. hay alguna, no de nada, no sé si hay alguna otra duda. Yo tengo una duda. Dígame, Melissa. Bueno, yo tengo un pequeño problemita al estar hablando en público. Generalmente es cuando son espacios un poquito más cerrados de lo normal, donde me han dicho varias veces que como que los veo demasiado a los ojos o me acerco mucho y que la gente se siente intimidada por eso en vez de sentir confianza, o sea, por el contacto visual y así. Entonces no sé cómo hacerlo porque realmente no me doy cuenta hasta que acabe y alguien me dice. Ok. Primero tenemos que recordar qué es lo que estamos queriendo decir, para qué estamos parados ahí. Si es una plática de convencimiento, lo mejor que puedes hacer es simplemente abaniquear. Abaniquear, abaniquear, abaniquear con tu vista, pasarlo de un lado al otro. ¿Cómo sabemos si una persona se está incomodando cuando la estamos viendo a los ojos o nos acercamos? Se pone más tensa. Si la persona generalmente tiene la cabeza inclinada, significa que está prestando atención. Si cuando tú te acercas o lo miras, regresa la cabeza directamente a estar en firmes, es porque no se siente cómoda con la vista. Tienes que adoptar de nuevo otra postura, intentar sonreírle, hacer que se vuelva a sentir en confianza cuando tú le sostengas la mirada. Entonces, esto es ver cómo reacciona la persona, cómo cambian sus ademanes cuando tú la ves o cuando tú te acercas. ¿Por qué? Porque entre más se sienta desconfiada una persona o sienta que más peligro representas para ella, se va a enderezar, se va a poner tensa y va a estar lista para golpearte o para huir, en el sentido más primitivo de la relación. Ok, gracias, Felipe. No, de nada. ¿Alguna otra pregunta? O ya mejor, no digo nada. Bueno. Yo tengo una. A ver, dígame, señor Mario Moreno. Mira, pues es que más bien es como una, o que tú me confirmes, porque yo en mi manera de saludar, pues siempre estoy acostumbrado a, pues digamos, a sostener el codo de la otra persona, como dando un pequeño abrazo, pero no tan fuerte, porque pues mi manera de Sí, saludar siempre ha sido así. sí. La duda es si debería de cambiarlo o si debería de seguirlo, porque es como una manera mía de acercarme a la persona. Fíjate, cuando una persona
está desconfiada de quién eres. O sea, siempre tienes que recordar el contexto. No es cuando tú, por ejemplo, me acuerdo cuando me llegaste a saludar la primera vez, así sí me saqué de onda. ¿Por qué? Porque sí es un poco invasivo sí es invasiva la forma en la que saludas. ¿Por qué? Porque luego abarcas todo el espacio personal de la persona, lo cual no es correcto, no la hace sentir cómoda. Pero ¿cómo lo complementas tú? Generalmente con una sonrisa genuina. Y es como para parecer amistoso. Sin embargo, te recomiendo que si la persona, en lugar de verte a ti, ve qué es lo que estás haciendo con la otra mano, no lo hagas. Intenta disimularla, pero una persona que se sienta cómoda con que la abraces o hagas ese gesto, te va a seguir viendo a ti. Si te rompe el contacto visual en un momento, yo te recomiendo que mejor no lo hagas, porque lo que va a buscar es saber por qué esta mano, si le estás dando por qué esta mano se está acercando a él. O sea, es lo que no le entra en la cabeza, entonces mejor detente. Si te rompe el contacto visual, si ves que cambia su postura, si se pone más tensa, no lo hagas. Si ves que todo sigue bien, yo creo que es una forma, como dirías tú, muy propia de ti, el saludar de esa manera. ¿Tú te pones tenso cuando te saludo, Felipe? Sí, la neta sí, me incomoda, me impacta tu presencia. Es que Felipe ama el contacto físico. Sí, yo soy una persona que ama el contacto físico y por eso les digo que las personas que amamos el contacto físico tenemos esos problemas con las personas que lo odian, como por ejemplo Mario y sus millones de seguidores en TikTok. Hay más preguntas, señoría, gracias. Muchas gracias. ¿Alguna otra pregunta? ¿Algún comentario? ¿Alguna frustración que quieran liberar aquí entre amigos y desconocidos? Muy bien. Oye, ¿puedes poner la slide de... ¿Cuál era? De cómo te comportas y cómo eres o algo así, no me acuerdo. Dime cómo te presentas y te diré quién eres. No me acuerdo, pero a ver, ponle y te digo. A ver, déjame ver. Vámonos a... Ahí está. ¿Esa es? Sí. Muy bien. Por favor, ignorar los errores gramaticales. Gracias. De nada. ¿Alguna otra pregunta, otra duda, comentario? Aprovechen a Felipe, que Felipe cobra y aquí está gratis. Así es. Este curso generalmente viene acompañado de un diploma, pero me tienen que aguantar otras 8 horas y lo cobro en 2,500 pesos por persona. Entonces, dirán ustedes que es una pérdida de tiempo, pero a la gente adulta sí le gusta, sí le late el asunto. Me encanta, ¿eh? Me encanta. Entonces... Yo fui fan de esto. 10 de 10. Muy bien, muchas gracias. Espero que ahí tengamos otra cosa que compartirles después. 11 de 10. Muy bien. Un poquito de 10. Oigan, antes de terminar, si no tienen una duda, ninguna duda, les voy a poner una encuesta, ¿está bien? Para que me la contesten. Son 3 preguntitas súper rápidas. Bueno, mientras las contestan, de nuevo les extiendo mi agradecimiento por haberme escuchado. Yo sé que a veces puede ser un poquito monótono, pero espero que se hayan quedado con algo que les sea útil y a futuro cuando intenten de la forma más sociopática ver qué es lo que quieren las demás personas de ustedes a través de su lenguaje corporal, se acuerden un poquito de mí. Muchas gracias. Gracias, muy amable, muy interesante el tema. No, de nada. Gracias, Felipe. Muchas gracias. Muchas gracias a todos, muchas gracias a Felipe por el tiempo, a ustedes por conectarse y estar aquí acompañándonos. Y la próxima semana vamos a tener otra charla que es respecto al servicio al cliente y con esa cerramos esta temporada de la utilidad de lo inútil. Les agradezco mucho, muchas gracias Felipe por tu tiempo y por compartirnos aquí tu expertise. Y no sé si alguien tenga algo más que decir, que nos quiera compartir, no se olviden de contestar la encuesta por fin. Por mi parte no, muchas gracias Regina, gracias Felipe. Muchas gracias, Sofía. Gracias, Felipe, por acompañarme. Gracias, súper bien. Bye. Bye. Gracias, nos vemos. Hasta luego, gracias. Con permiso, gracias. Gracias, Andrés.
Muchas gracias por la plática, Felipe. La verdad sí me gustó mucho. Y Qué bueno, Edwin. este, Dime, perdón. una pregunta, ¿podríamos conseguir esta presentación o ya sería Sí, mucho? claro que sí. No, sí, seguro. Si tienes ahí alguna duda, te digo, el curso generalmente es más largo. Son otras 8 horas en las que trabajamos mucho lo que es, son talleres, o sea, para intentar tener la mejor expresión verbal. Pero si tienes alguna duda, dime. Si quieres, te voy a mandar por mensaje privado mi número para que ahí me mandes un WhatsApp. Sí, está Y bien, perfecto. A ver. Bueno, si quieres, no sé cómo se pone eso, pero si tienes dónde anotar, te lo dicto de una vez. Ya no me tomo un segundo. A ver. Me risé. Qué risa. Sí, ya. Muy bien. 614 Ujú. 251 Sí, 3936. Ahí me puedes contactar y me dices, oye, soy Edwin, mándame la presentación, porfa, y ahí estamos en contacto, ¿va? muy bien. Bueno, pues muchas gracias de verdad. Gracias, No, de Edwin. nada. Gracias, nos vemos. Bye Nos vemos. bye.